أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. ثم الفاتحة سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى. ثم الفاتحة روح المقدم سيدنا الفقيه المقدم، الفقيه المقدم سيدنا الحبيب علي بن علوي، وسيدنا الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي، وسيدنا الحبيب محمد سعيد البوصيري، سيدنا الحبيب محمد بن سليمان الجزولي، وسيدنا الحبيب محمد العاصف الدمياطي، وسيدنا الحبيب حسين البرزنجي، وسيدنا الحبيب محمد بن عبد الكريم السمان المدني، سيدنا مولانا محمد أرشد بن عبد الله بن أبي بكر كلمبيان، وشيخ أبي محمد أمين مدني guru Sekumpul البنجري، ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فيا يرجون منه شفاعة صلوا عليه سلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. لمن يصلي ويسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. على محمد ما لاح بالأفق نور كوكب. صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. صل على محمد ما ريح نصر بالنصر قد هب. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. على محمد واصلح وسهل ما قد تصعب. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. صل على محمد ما طير يمن غنى فأطرب. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وبارك عليه وعلى آله. خير مولود بمكة قد أتى. يا خير مولود. وسلم. بنية القبول خصوصا لروح سيدنا مولانا محمد أرشد بن عبد الله بن أبي بكر Kelampaian، وشيخ عبد الرحمن صديق بن محمد عفيف، وشيخ أبي محمد أمين بدالي، شيخ Sekumpul Al-Banjari. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب ودهر داهر وأبد الآبدين. أما بعد. قال تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله. صدق الله العظيم. أما بعد. Puji syukur kita kehadirat Allah. Alhamdulillah, di muntung di hati menjadi orang yang beriman. Mudah-mudahan mati beriman. Salawat dan salam kepada Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sama-sama niat i'tikaf, نويت أن أعتكف في هذا المجلس سنة لله تعالى، ونويت أن أنتظر الصلاة بعد الصلاة سنة لله تعالى، ونويت أن أحيا بين المغرب سنة لله تعالى. Sengaja aku menghidupkan malam antara maghrib sunat karena Allah. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Halaman 80 lah, di bawah lah. Menyalahi adat seperti kata setengah arifin al-istiqamah. Dan lagi ketahui olehmu bahwasanya orang yang mempunyai karamah yang ada bagi aulia Allah Ta'ala, yaitu kekal taufik bagi mengerjakan taat dan terpelihara daripada mengerjakan maksiat, maka itulah yang dinamakan istiqamah. Istiqamah itu, makanya jar orang istiqamah, istiqamah itu tetaplah kita harus istiqamah aja. Pada istiqamah tuh ada nang mamarina, ada acil istiqamah jua. Istiqamah itu amal ibadahnya sampai mati. Itu ngarannya istiqamah. واعبد ربك حتى يأتيك. Maka ia terlebih baik daripada 1000 keramat, biar bakaramat amun kada baiman kada baguna jua. Jadi arti istiqamah itu ada beberapa kitab menyebutkan bila mati beriman, itu ngarannya istiqamah. Ada istiqamah nang orang babini tiga, bini tiga diulahakan rumah, saikung haja kada kawa baulah rumah. Jadi bini itu ada ngarannya istiqamah. Ada yang ngaran tawadu. Apa artinya? Tahu wadah duit, di mana haja mandak duit dapat bini. Ngarannya bini tawadu. Biniku wahini kawa bisa mencari duit, ya, mencari dia duit laki di bawah lamari ketahuannya. Yang menyalahi adat seperti kata setengah arifin, orang nang karamah itu biasanya menyalahi adat. Kata setengah arifin, الاستقامة خير من ألف كرامة. Artinya bermula istiqamah itu terlebih baik daripada 1000 karamat. Istiqamah tadi apa? Mati beriman, ingatakanlah. Bila mati beriman itu lebih daripada 1000 karamat. Tapi biasanya bila orang sudah bakaramat, kawa istiqamah. Kenapa jadi kawa ya bakaramatnya? Karena tuhuk mengerjakan istiqamah. Ujar guru dahulu, mengerjakan sebuting aja, nang sesudah nang wajib, nang sunat sebuting aja. Cuma inya rutin lebih pada orang. Contoh, baca salawat aja, atau membaca tasbih aja, atau membaca zikir aja. Apa nang kita nang lebih pada orang, nang malalain pada orang, nya antara dua, maka ada pintar banar, bungul banar. Nang lain pada orang ini. Ada guru, ada satu, ada kisah aja, Pak. Satu kabupaten di Indonesia ini kabupatennya sekitar 570-an. Kabupaten di Indonesia 570, ada provinsinya 32 rasanya lah. Dahulu 27 provinsi, ini ada pemekaran. Nah, di situ ada guru. Nah, guru tadi mengajari muridnya. Jadi niat istiqamah, jadi setiap waktu itu jadi baca. Itu kisahnya orangnya menanam gatah karet lawan manurih karet. Oh, nah. Jadi jar guru sebuting aja, niatannya sebuting bila batanam, mudahan kawa naik haji, mudahan kawa naik haji, mudahan. Padahal kabupaten itu termiskin tapi pambanyaknya kawa mendaftar haji. Mudahan kawa naik haji, mudahan kawa naik haji, mudahan kawa. Karena rutinnya mengerjakan kabul, kabupaten itu terbanyak mendaftar haji. Kabupaten nang lain ada jua gurunya, mudahan babini dua, mudahan babini dua, mudahan babini dua. Harau hampir barataan babini dua. Nah, pilih pian. Nyamannya, mudahan naik haji babini dua, naik haji babini dua. Sambil batanam, batanam banih, naik haji babini. Ada bini di higa, ya tinjak bini. Oh, melihat bini orang titikan liur. Melihat bini seorang titikan banyu mata. Ampang panyarikan tadi. Nah, lalu istiqamah tadi dijadiakan orang amaliyah. Jadi amaliyah istiqamah itu artinya rutin, wa in qalla, sedikit tapi wa in qalla, rutin walaupun sedikit. Dan lagi kata Syekh Ibnu Ubbad, bermula karamah yang sebenarnya itu hasillah istiqamah dan sampai kepada kesempurnaan. Arti keramat sebenarnya itu ya istiqamah. Dan bermula tempat kembalinya itu si karamat tadi, keduanya, kepadanya ada dua pekerjaan. Pertama sah iman. Nah, makanya bubuhan nang buhan Buddha Hindu inya bakaramat jua, taguh jua, inya hawas jua, tapi kada baiman, nah kada baguna jua akan Azza wa Jalla, Allah Ta'ala. Dan kedua, mengikut akan barang yang didatangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada zahir. Zahir itu barang nang nampak, zahir ngarannya, dan batin. Batin itu dalam hati. Makanya kita belajar masalah sembahyang, masalah puasa, masalah buhur, semua belajar. Cara bapakaian belajar. Nang kita lajari itunya Rasulullah melajari, melajari kita Rasulullah melajari umat Islam, melajari cara bapakaian kaini, cara makan kaini, cara duduk kaini, cara berdiri kaini. Lalu waktu di zahir ini mutabah zahir, di dalam hati ini Nur Muhammad mengikut Rasulullah. Atau nang manggawi ini Nur Muhammad, lain aku. Lalu dalam kitab Muhammad yang berlaku, Allah yang melakuakan Muhammad. Kita ni kada mewujud. Nah, ada Nur Muhammad semuaan. Ngarannya mutabaah zahir. Nah, amun kita mangkat takbir, sudah sembahyang Allah, bila pas zahirnya Muhammad, batinnya pang Muhammad jua. Minum tangan kiri, bepadah ini Nur Muhammad. Muhammad kada pernah, Rasulullah kada pernah minum tangan kiri. Kenapa jadi ulun keras di bidang ini? Karena banyak banar ulun lihat masih pian. Maaf aja ulun minta maaf, minta ampun lah ini dilajari di jabatan. La ta'kul wa la tashrab bil yamin, fa inna syaitan ya'kul wa yashrab bil yamin. Jangan makan dan minum dengan tangan kiri, karena syaitan itu makan minum tangan kiri. Ulun kada hakun baisian murid syaitan, karena maumpati syaitan inya. Kada hakun baisian murid syaitan ulun. Karena terbiasa lalu nyaman ambil. Coba buktiakan. Kata-kata ulun bukan, ini hadis Rasulullah, bukan main-main. Perilaku kita setiap hari bukan main-main ini pian. Akhlak Rasulullah tuh luar biasa. Cuma nang mendengarkan ini main-main. Ini pian. Bukan ulun menyinggung siapa-siapa, kada. Jangan dipermainkan hadis Rasulullah kalau bermasalah. Ini ada orang datang ke rumah pian, nang ojek online kayaknya buhannya, mau ojeknya mulai kota mana, Balikpapan sampai ke Sampit. Iya, kada hari itu pang, artinya berganti-ganti ojek online. Ulun melihat guru aja, hampir semuaan pahumaan rusak semuaan. Ya, semuaan ya kena bala dari Allah Ta'ala. Jangan menyalahkan Covid, jangan. Kenapa jadinya kena virusnya? Karena banihnya kada pakai masker, lawan kada disuntik, apa ngarannya? Itu kada divaksin nah, lalu inya, oh, ini kan ngalah. Nah, bujuran, itu bujur ya. Kata Tuhan manuakan bala, kan bisa bala tuh lah, bisa cobaan Tuhan kayak itu tadi. Karena sekarang terkadang dianggap sunnah-sunnah Nabi itu terkadang dia kayak mainan. Kedua, mengikutakan barang datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada lahir dan batin. Maka wajib atasnya hamba bahwa jangan dia lupa melainkan atas keduanya. Makanya sunnah-sunnah Rasulullah itu dipelajari. Makanya kisah maulid, waktu Nabi lahir, kena waktu Nabi makan kayak apa, Nabi minum kayak apa, membuka pakaian kayak apa. Salah satunya pian, amun pakai kima, amun pakai karirikan nyata pakai bawah di jalan bawah. Amun pakai kima baju mulai di bawah, satu, dua, tiga, empat, ke atas. Kita mau di atas dahulu. Ujar guru baca bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. 11 biji, 11 kali bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau tambahi bismillahirrahmanirrahim, mudahan babini dua, mudahan babini dua, mudahan babini dua, mudahan. Nah, waktu banu tadi, waktu babaju tadi, nya kabul kena. Asa jangan dihiga bini. Makanya orang ukuf, ukuf di Arafah, ngarannya Arafah, Jabal Rahmah, Jabal Rahmah, gunung kasih sayang. Itu amun hari sembilan ukuf di Arafah, hari biasa boleh ke sana, tetap gunung kasih sayang, tetap doanya kabul. Bila laki berdoa, jangan diaminakan kecuali mendengar. Kenapa? Karena di situ doa paling pangabulan, doa kasih sayang. Ayo bulik. Nah, pura-pura garing, nah, kalau semalam di sana laki pura-pura garing, garing mayu. Aku ni manyai tanajar pang, maka najar kada boleh kada dikabulakan. Ujar nang laki. Apa najar pian abahnya? Aku banajar handak babini dua, jar nang bini nih nang laki. Jar nang laki. Aku tanajar jua, jar nang bini. Aku handak menimpas lakiku, jar banajar jua. Apa kada jadi? Nah, di Jabal Rahmah itu kan ya kayak itu tadi. Bila doanya kabul dan ke situlah Jabal Rahmah ngarannya gunung. Dua kasih sayang laki binian. Ya kita berdoa di sana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Tawa bini, bini keduanya, bini nang pertama Hasanah, bini nang kedua, nang pertama Hasanah, nang pertama Aminah, nang kedua Hasanah. Jadi hingga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, sarik bini tuha. Bini tuha ngarannya Aminah, kada sambat-sambat mantangan bini anum, taganal burit sedikit. Bini anum terus disambat paksa di Jabal Rahmah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Aminah. Ya itu jeneng bini. Untuk juga lah wa qina adzabannar. Habis wajib atas hamba bahwa jangan ia loba melainkan atas keduanya. Apa dua tadi? Mengikut Nabi zahir lawan batin. Ingatakan, di dunia sesugih-sugihnya manusia di dunia paling-paling 80 tahun, 100 tahun ampih menikmati kesugihan dunia. Dalam kubur ribuan tahun. Bahkan dipadahakan di waktu di padang mahsyar itu 5.000 tahun, di padang mahsyar itu 5.000 tahun, sampai seluruh umat sudah gelisah, sampai ada nang mengucap, "Ya Rabbi, arihna walau ilan nar, ya Allah, masukakan kami ke dalam neraka daripada di sini bapanas, mana bapanas, mana batilanjang, basandal kada." Nah, itu yang panasnya luar biasa. Matahari 1 mil tangah 2 pal. Ada wayah ini matahari sekitar 6 juta kilometer, jauh banar. Itu gin tengah hari panas banar. Apalagi 1 mil. Bapaluh mulai bawah, amun di dunia paluhnya mulai atas. Kalau di padang mahsyar paluhnya mulai bawah naik. Ada nang lamas di paluh tadi. Makanya pohon di dunia akarnya di bawah, buahnya di atas. Di akhirat, di surga, pohon akarnya di atas, buahnya di bawah. Jadi ada nang di dunia pohonnya nang akar di atas, buah di bawah, buahnya dua bigi aja, bigi palir. Itu akarnya di atas. Nah, buktiakan coba. Nah, ini bajuntai ke bawah. Memutiknya paling nyaman. Coba putik nyaman mana? Nah, gini, gini. Duduk di muha lawang, tapi ka gulu, tangan ka palir. Apa tadi? Maka wajib atas hamba bahwa jangan lupa melainkan keduanya. Dua aja, kita mengikut Rasulullah. Nah, salah satunya tanda orang yang cinta kepada Rasulullah adalah memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Aqrabun nas ilayya yaumal qiyamah, alayya yaumal qiyamah, aktsaruhum salatan alayya. Mungkinkah orang nang banyak salawat lawan Nabi itu disiksa Tuhan? Kada mungkin. Aulan nas ilayya aktsaruhum salatan alayya. Ada di dunia nang paling aula, paling utama manusia di dunia adalah orang nang paling banyak salawatnya. Bila paling banyak salawatnya, paling mulianya di dunia. Tapi bila paling banyak salawatnya, paling dekat dengan Rasulullah. Apa tadi? Dua aja nih kita, nang kita di dalam hati lupa lah, lain itu jangan. Pertama, mutaba'ah bin Nabi. Lawan Nabi tadi, mengikut Rasulullah zahir lawan batin. Rasulullah pernah bakorban sehari sebanyak 100 ekor onta. Jadi 100 ekor kambing. Jadi nyumbali seorang. Kambingnya di anu dulu, rabahakan dulu, jadi sekali gantal aja. Bismillah, Allahu Akbar. Hadza udhiyatu Muhammad ibni Abdillah. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Sampai Nabi menyembelih 63 ekor. Lapah 63 ikung menyembelih, kurang lebih setengah jam, sejam aja tuntung. Kemudian, "Hei Ali, teruskan jalan." Sayyidina Ali menyembelihnya 37 ikung. Jadi kawa menyembelih sapi 63 ikung kurang lebih tengah 2 jam. Karena kambingnya sudah barabah. Bismillah, Allahu Akbar, Bismillah, Allahu Akbar. Ada kita biasanya bakorban, bila tukang sumbalih ampat ikung kakamarian tuh. Imbah disumbalih bukah pulang sapinya. Oh, jadi sapi lah. Dihukun rupanya. Nah, itu mutaba'ah bin Nabi zahir. Mudah-mudahan, berdoa kita, mudah-mudahan sempat jua kita bakorban menyembelih sapi 100 ekor. Ada jua nyembelih sapi seikung, kena kawan 100 ikung kawan. Ada 77 tahun hanya sampai tabulik ke seorang. Jadi boleh kita baniat tadi. Dan lagi kata Syekh Abul Hasan Ali Asy-Syadzili, Abul Hasan Asy-Syadzili ini tarekat Asy-Syadziliyah. Umur sidin kurang lebih 84 tahun. Sidin ini pernah bertemu Rasulullah sekitar 40 tahun. Setiap hari dan setiap malam bertemuan Nabi. Bukan tamimpi, takumpul lawan Rasulullah Habib Ali Asy-Syadzili, wali kutub, wali kutub, wali besar. Itu litingannya Syekh Abdul Qadir Jailani, litingannya Sayyid Ahmad Rifai, Sayyid Ahmad Badawi itu terkenal lah. Radhiyallahu an, hanya saja adat atau kebiasaan kita nang rancak terjadi. Istiqamah itu dua karamah yang menghimpun keduanya lagi meliputi keduanya. Pertama, karamat iman atau istiqamah dengan bertambah-tambah yakin dan syuhudul ayan. Syuhudul ayan yakni pandangan yang amat nyata, pandangan amat nyata tu hati kita nang melihat. Dan kedua, karamat amal atas mengikut akan menurut akan, mengikut dan menurut akan suruh Allah dan menjauhi segala dakwa dan perdaya. Dakwa tu merasa diri, perdaya itu merasa saurang. Dakwa itu mengaku, perdaya itu terperdaya. Jangan mengaku, artinya nang dakwa perdaya, la haula wala. Memang baamal tapi la haula wala quwwata illa billah. Makanya bila tuntung baamal, baca kitab, baca apa aja, bila tuntung, masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Melihat anak langkar banar, bagus banar suaranya. Karena bila mendangar, alhamdulillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billah, supaya jangan terpedaya. Anak lagi halus disayangi banar, sudah ganal kaya, oh, apa, menyenghara lawan kuitan. Kita bisi sepeda motor jua, lu sayang banar. Jadi bismillah, alhamdulillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ini bisa memperdaya kita. Urang hanyar babini sayang banar lawan bini, masya Allah, la haula wala quwwata. Itu baca biar. Apa haja bila melihat barang nang kita sayangi, barang yang kita miliki, japai bismillah, alhamdulillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil ali. Ada disambung billah, ada billahil ali azim, supaya jangan terperdaya. Kita ini terperdaya, tatipu aja kita. Dan lagi martabat khawasul khawas. Khawasul khawas tu orang melihat yang terlebih tinggi daripada orang yang tiada sekali-kali melihat di dayanya dan upayanya. Hanya saja segala ibadatnya itu nikmat daripada Allah. Jadi limbah tuntung, masya Allah, alhamdulillah, nikmat Tuhan lain gawianku kepada Allah. Nikmat Allah Ta'ala kepada Allah Ta'ala jualah segala sesuatu, seperti firman Allah Ta'ala, "Wa ma bikum minallah, wa ma bikum min ni'matin faminallah." Artinya, dan barang yang ada dengan kamu daripada nikmat, maka yaitu daripada Allah. Apa haja nang kita lihati, kita dengar, kita lihat, merasa diberi Tuhan lawan kita jadi nikmat, baca alhamdulillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Supaya jangan terperdaya lawan nikmat tadi. Coba aja, nya ada kan terperdaya. Dan lagi, rida akan segala perbuatan-perbuatannya, perbuatan-perbuatannya, dan rindu kepada bertemu, rindu kepada bertemu Allah Ta'ala. Handak banar bertemuan Tuhan nang Allahu Akbar, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dan kekal berpegang dengan Dia dan berserah diri atasnya, dan zuhud. Zuhud itu benci daripada pekerjaan dunia nang kada membawa ke akhirat, akan dunia, dan hudur hati. Hudur tu hadir, kaya orang sekolah hadir, ya hadir tarus kita lawan Tuhan, hadir tarus setiap waktu, kaya di sekolahan hadir ngarannya, dingarani orang hadrat. Kita ni berada di hadrat. Jadi orang yang berada di hadrat itu ngarannya hadir. Orang nang hadir tu beserta, wallahu ma'akum aina ma kuntum wa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Di mana haja Tuhan, di situ kita ada. Di mana haja kita, di situ ada Tuhan. Kada mau terpisah selama-lamanya. Lalu dingarani orang itu muraqabah. Bila di dalam hati ngarannya musyahadah, seakan-akan melihat Tuhan. Bila kita rasa dipandang Tuhan setiap waktu, ngarannya muraqabah. Muraqabah tu rasa diintai Tuhan terus. Handak mutik nyiur orang, oh, kelihatan Allah Ta'ala. Handak mutik asam orang, kelihatan Allah Ta'ala. Kecuali bapadah, handak manyumput duit orang 1000 aja kada wani, karena kelihatan Allah, ngarannya muraqabah. Nah, muraqabah ini pian ilmunya di batin, di hati, bukan di muntung. Banyak aja nang di muntung, tapi nah, muraqabah ni paling ngalih. Nah, amun diberi Allah Ta'ala, ngarannya diberi ilmu ma'rifah muraqabah. Habislah. Berpegang dia dan berserah diri dan hudur hati sertanya. Hudur hati tadi ya, nah, muraqabah atau musyahadah, melihati gawian Tuhan semuaan. Apa aja nang di semuaan gawian Allah Ta'ala. Makanya dingarani orang, apa, Nabi itu sumbahyang, apa, nah, Rasulullah itu hatinya luas. Makanya ada disuruh guru dahulu bila tuntung sumbahyang, sumbahyang fardu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini andak di bawah sini. Nya hati kita di bawah sini, di bawah sini, nah. Jantung. Kaya hati tungkul pisang. Jantung. Nah, andak limbah sembahyang baca Alam Nasyrah, Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha wa rafa'na. Ya Allah, bukakan hatiku. Sekedar luasnya hati seseorang, sekadar itulah luasnya ma'rifat tadi. Sekadar luasnya ma'rifat, sekadar itulah luasnya hati. Amun baju ulun ni halus kalo. Ada lipas, ada cacak. Ini gelianan. Kenapa? Baju halus. Coba amun lipas atau cacak tadi di dalam kamar, gelianan lah, kada apa-apa. Karena kamar tu luas. Tapi di dalam kamar kita ada kuduk, ada kena kucing kena, ada hiwit dalam kamar, gelisah jua karena kamar halus masih. Coba di dalam rumah, biar tikus 15 ikung kada apa-apa karena rumah itu luas. Tapi di dalam rumah ada kambing masuk, kita gelisah karena rumah halus. Tapi di dalam satu negeri, satu pulau, biar kambing 15 ikung orangnya, tapi luas. Sekadar luasnya hati kita, sekadar itulah kita apa nyamannya menghadapi keadaan. Apa yang dihadapinya tenang. Kenapa? Hatinya luas. Nah, ini pian mengalih banar. Makanya disuruh guru bila tuntung sembahyang, andak tangan di sini. Alam nasyrah laka sadrak, luaskan hati ulun ya Allah menghadapi bini pamamaian, menghadapi anak panggaringan, anak kada sing sakulah, semua ini menghadapi tadi harus luas hati. Amun kadada pian muntungnya macam-macam, coba buktiakan. Lalu kaya apa caranya? Limbah tuntung sembahyang, andak tangan di sini. Alam nasyrah laka sadrak, wada'na anka wizrak. Orang tuntung sudah subhanallah, balum sing tuntungan ha, apa orangnya pilat. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak. Itu waktu sembahyang saurangan. Nang kedua disuruh guru membaca Fatihah satu napas supaya amal ibadah kita di setiap sembahyang lima waktu. Alam nasyrah sekali, Al-Fatihah sekali. Dibiasakan supaya terbuka hati. Jadi menghadapi apa aja kita tenang. Ini sedikit aja mendengar masalah sudah gelisah, sudah kalang kabut segala macam, sudah ada nang stroke ngarannya, mentalnya kada kuat. Anak sekolah di Martapura, dihabarakan kawan, anak pian cil ai, itu semalam tagugur di siapa, semalam dirajah sepeda motor, tangan lawan kepalanya tapisah cil ai langsung. Wah, baya bangun, nyata ai tangan kepalanya tapisah. Cuma tabungkun saja di satu. Wah, batisnya bapatah-patah, coba batisnya kujur kada bajalan ya. Jadi bapatah-patah tangan. Sakalinya dihabarin langsung tasandar. Kenapa? Mental kada kuat. Satu, salah satunya ujar ada pian, wa yahmilu arsya rabbika samaniyah. Nang mengangkat aras, aras itu makhluk Allah Ta'ala paling ganal, itu malaikatnya delapan, empat siang, empat malam. Jadi nang mengangkat itu tasbihnya empat, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Jadi jar urang dahulu makan bila baisukan apa haja nang masuk pamulaan ke dalam muntung kita nih, pamulaan apa haja nang masuk. Misalnya baisukan kita mangopi, baca tasbih empat kali, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nang kedua, itu biasanya makan urang bahari di kapal urang dibulati. Ngarannya nasi sakapal. Kada nasi sakalutuk, mun sakalutuk banyak banar lah. Sakapal aja. Baca tasbih empat kali itu tatamba gasan urang gila babi. Urang gila babi penyakit ayan tu kadada tatambanya. Nenda pian. Jadi tatambanya itu dikuatakan mentalnya. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Pamulaan nang masuk, pamulaan nang masuk ke dalam mulut kita baisukan apa limbah kita basikir gigi apa segala macam. Itu nang kebanyakannya pamulaan nang masuk kukus Patriot. Langsung baruku. Baca tasbih empat kali, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Mentalnya kuat, insyaallah. Ulun dilajari oleh arwah abah bahari gitu pian. Bila handak makan baisukan di kapal sidin nasi, hanya dimakan halus-halus. Makanya wanian pian. Suah ulun babacaan manakib. Tuntung baca manakib, ulun basapida aja bujang dahulu. Anu, makanya banyak jua lain handak lagi bujang dahulu, banyak. Wahini kada handak lagi urang. Nah, wali pambacaan pian, limbah tuntung bacaan, dudukan lah, makanan segala macam. Bakisah kawan. Bakisah kawan urang Rantau, nang paling banyak urang bakaramat, coba bila pian ziarah paling banyak kubah di Rantau. Rantau tu pambanyak kubah dan pambanyaknya mati jadi hantu urang Rantau jua. Nah, bujuran tu. Rantau jua pambanyaknya mati jadi hantu. Itu waktu itu sekitar 21 nang mati jadi hantu. Mati jadi kakanakan anu mati jadi hantu, ya Allah, nya mangaji macam-macam. Rangka hirang dimakannya. Pas tuntung baca manakib, pian bakisah kawan. Ini bakisah di anu ja semalam nih ada daerah Tambarangan, di Tambarangan Lawahan di situ pian Timbaan dahulu di situ kan, di situ kan lahir apa, lahir arwah Ruhai. Betul betul apa anu, amun bujur ja mati jadi hantu. Datangi aku ngaran-ngaran ruh hantu itu rupanya ngaran bajalan di angin. Bakatuk ka lawang. Kalau pian sabarataan anu takamih. Nah, itu guru pian ja amun handak bamalam, bamalam, handak bulik, bulik ja, ulun, ulun pamanakiban, amun bamalam sama ai pamburisit jua. Wah, langsung ambil sepeda sambil banyanyi lagu rumah, anam lagu sampai ke rumah. Begadang jangan begadang daripada hantu. Wah. Sampai ke rumah, bujang pian. Jiran tak? Dianggapnya rimih mati jadi hantu, ya Allah. Coba buktiakan di Rantau tu paling banyak urang bakaramat, di dalam-dalam tu banyak banar karamat, kubah-kubah karamat. Tapi banyak banar jua urang mati jadi hantu. Amun handak ulun kiawakan, ulun kiawakan nah malam ini nah. Bisa nang kada wani bulik nih. Coba aja, ulun tahu nang mati jadi hantu tahu ulun. Mungkin hantu jawilakan ni burit ya, kada wani buliknya lah, kada sagin kada jadi kita kisah nang lain aja lah. Mbah pananambah kada wani rugi. Apa tadi? Dan berserah diri atasnya, dan zuhud akan dunia hudra, dan segala nikmat, dan membanyaki adab sertanya, baadab kita pada zahir dan batin. Baadab tu artinya baakhlak bagus-bagus, kita baakhlak lawan anak, lawan bini, lawan orang tua, semua baakhlak ya. Inilah karamah yang amat besar. Apa karamat nang paling ganal? Baadab, baakhlak, baparilaku, bapandir bagus. Mana ulun suah disariki mintuha, kanapa ikam lama gamat banar bapandir? Ulun tabiasa, kada nyaring bapandir, karena ulun kada urang pantai, kada urang bubuhan nang pinggir laut. Pinggir laut tu kenapa nyaring? Karena suara kalutuk kada bakal habisan. Nyaring-nyaring bapandir. Ini bujuran ta. Makanya urang rantau lawan urang Kalua, urang Kalua baadab lemah lembut, itulah karamat. Jadi perampok urang Kalua, angkat tanganmu, serahkan hartamu aja. Kada jadi maangkat karena nang dirampok urang rantau. Mana harta ti, jar urang tu. Harta ti umpat nang laki. Bila kada menyerahkan hartamu, tatimbakku. Jangan ya kalau handak baruku perampok jar tadi. Hanya lemah lembut pian tu karamah. Wallahu a'lam bissawab. Nah, habis lah. Wallahu a'lam bissawab. Jadi karamat nang sabujurnya akhlak, adab. Makanya ada hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku ni diutus untuk menyempurnakan sapida motor Mio. Kada. Sempurnakan akhlak. Jadi sumbahyang baakhlak, puasa baakhlak, semuaan pakai akhlak. Apa aja pakai akhlak ya. Makan, minum, semuaan pakai akhlak. Dan coba kita ulangi sedikit. Dan hudur hati sertanya. Jadi hadir hati lawan Tuhan tadi. Nang berlaku itu Allah nang berlaku, apa Muhammadnya, Muhammad nang berlaku, Allah nang melakuakan Muhammad, zahirnya Muhammad, batinnya Muhammad, aku terdiri dari Muhammad. Aku, makanya waktu itu Nabi Ibrahim batakun lawan mamarina Azar. Azar itu mamarina, bukan abah Nabi Ibrahim. Masa seorang nabi abahnya orang kafir, kada mau. Nah, waktu itu batakun, ulun ni anak siapa? Ikam anak abah ikam, ujar Azar. Azar itu tukang ulah berhala. Abah pang anak kai, kai pang anak datu, datu pang anak datu-datu, datu-datu pang anak datu, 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 datu. Muyak ikam ni Ibrahim, jar mamarina ni. Nabi Ibrahim mencari sampai ke Nabi Adam. Dingarani urang, man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Harus tahu siapa diri kita. Sakalinya Nabi Adam tadi dari tanah. Tanah pang, tanah dari air. Air pang, air dari api. Apa? Air dari angin, angin dari api, api dari Nur Muhammad. Maka api itu paling tuha. Tadahulu, tadahulu daripada tanah. Makanya jar jin, ujar iblis, "Ana khairum minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Adam dari tanah, aku dari api, inya tatuha. Tapi api tetap anum jua, tatuha Nur Muhammad. Karena api tadi dari Nur Muhammad. Amun kita duduk di tanah, kita jadi tanah, rendah dijajak urang. Amun kita duduk di Nur Muhammad, ya jin aja tunduk karena dari Nur Muhammad, si jin tadi, si tanah tadi, si air tadi, si angin, semua dari Nur Muhammad. Lalu kita, diriku ini zahirku Nur Muhammad, batinku Nur Muhammad, maka Muhammadlah aku. Muhammad nang berlaku, Allah nang melakuakan Muhammad. Nang sembahyang Muhammad, nang basidakah Muhammad, nang bazikir Muhammad. Adakah nang kawa mencatat pahalanya Muhammad, Nur Muhammad tadi? Kadada. Makanya nang satu balas 10 itu Adul, tu Udin. Nang satu balas 20 bila Muhammad, kadada nang mangka bisa membalasnya kecuali Allah. Makanya disabdakan di sana, "Wallahu yudha'if liman yasha, wallahu wasi'un alim. Yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Si Muhammad tadi kadada nang kawa menghisabnya. Itu itikat urang ahli sunnah wal jamaah. Ngaran tinggi daripada api tadi. Inya takutan si api lawan Nur Muhammad. Ada nang kesurupan pian, menyambat ngaran aja belum dimintakan banyu lagi sudah ketakutanannya. Minta ampun, minta ampun karena duduknya di Nur Muhammad. Tuh ya. Insya Allah di situ nya takutan. Makanya jar guru ulun pian, ikam bila bajalan ke mana-mana baruku lah, jar sidin. Nang bisa baruku kada baruku kada apa, apalagi ke hutan ke mana. Kenapa? Jin itu diciptakan dari api. Melihatnya ada orang namanya isap api itu nah, takutan jin. Oh, itu api handak dimakannya, handak dimakannya. Jangan diparaki jar jinnya, takutan. Tapi jar guru, ikam lah maisap, tinggal jangan samuaan, jangan sampai ke api-apinya ikam isap, bungul ikam jar sidin. Lapuh. Wallahu a'lam. Orang ajan dulu lah. Ini pas batamat lah hari ini. Summa qal, wallahu a'lam bissawab. Allah Ta'ala jua lah, mana tadi lah, nang kisah tadi lah. Dan kepercayaan berhasil dari Hasil dari suanya keimanan atau kepercayaan bahwa inilah karamah yang amat besar, adab tadi, akhlak tadi, akhlak Rasulullah zahir batin tadi. Bila Rasulullah isinya, itu nang paling mulia. Lain pada Rasulullah kada mulia. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihil marji'. Ada orang, seorang ulama nang pernah membawa lawan orang sufi, ulun, aku pernah masuk ke dalam surga, jar sidin. Meninggalnya kurang lebih 12, 16 jam, tapi hidup pulang. Bener, bener. Di pintu surga tu batulisan samuaan Muhammad. Coba kita bila di perumahan biasanya ada nomor rumah, bangaran Doktorandus anu, Haji anu, di muka ni Haji Ijun, berarti rumah Haji Ijun. Semua di pintu surga tu tulisannya Muhammad, lain pada Muhammad kada boleh masuk. Gitu ya. Ini etikat hati, zahir batin. Lain pada Muhammad kada boleh masuk. Termasuk nang mulai zaman Nabi Adam sampai Adam Malik, sampai Adam Yordan, Adam Yakinya Inul, sampai hari kiamat, samuaan dari Nur Muhammad barataan. Jadi kawanya masuk. Jadi etikat hati kita aja lagi. Aku di sini masuk ke dalam surga, untung diriku Muhammad seikungan. Oh, itu sih. Ada seorang perempuan jua tamimpi, tamimpi ikam ni Nur Muhammad, ikam ni Rasulullah. Rasulullah tu kada laki, kada bini, ngarannya Rasul. Kalau Nabi Muhammad laki. Ruh itu kada laki, kada bini, makanya summa ila arwah, summa ila, kada ila ruhah, kada ila ruh aja lah laki kada bini kah. Kaya batu kada laki bininya, kaya banyu, adakah lah banyu lalaki, banyu bibini, kadada. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab, wa ilaih, Allah Ta'ala jua yang mengetahui dengan kebenaran, wa ilaihil marja'u, dan kepadanyalah marja', marja'u, kembali, tempat kembali, wal ma'abu, dan tempat berdiam. Allahumma haqqiqna bit taqwa. Ya Allah, ini doa pengarang kitab ini terakhir, lain dicari-cari kalau di pesantren. Pemulaannya membuka kitab dan terakhir yang kada sing turunan lagi, di tengah-tengahnya kada turun lagi. Setahun hanya tamat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma haqqiqna, ujar sidin, ujar pengarang kitab. Ya Allah, kuatkanlah, tahqiq tu kuatkanlah akan diri kami dengan takwa, takwa kami nang lawas, wal istiqamah, tadi kita katakan mati beriman, jadikanlah kami mati beriman, wa a'idna min mujibatin nadamah, dan jauhkanlah kami daripada kepastian penyesalan, daripada penyesalan yaumal qiyamah, hari kiamat. Innaka sami'un qaribun, karena bahwasanya Engkau Maha Mendengar, qaribun, Maha dekat, mujibun, Maha menjawab ad-doa, akan permintaan, mengabulkan permintaan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, dan bermula salawat Allah kepada sayyidina, akan pemimpin kami Nabi Muhammad, wa alihi, dan keluarganya, wa sahbihi, dan sahabatnya, wa sallim, wa salla, wa sallam lah, wa sallallahu wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Ada tulisannya lah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.